Ассаламу алейкум, шейх. Инстаграм чохь юкъ «Исламские университеты для всех желающих поступить» дешар бесплатный ду боху, юха хӀора баттахь стипенди до боху. Йижаршна отдельно дешар ду боху, и массо а хӀума бесплатный ду боху. Бакъ долуш хӀума дуй те и? Джазакумуллаху хайран. Ва джазакумуллаху хайран. Бакъ ду, исламский университетча Саудехь ерш хуьлуьйлуш, я иза Азхар, масалан, Египтехь йолу, иштта государственный университетча ду-кх вай, исламский государственный университетча, уьш дукха хьолехь бесплатный хуьлуш ю. Кхечу дехьа-сехьа ца хаьа суна, масалан, Иорданехь, кхийолу меттигашкахь муха ду цуьнан хьал. Амма Саудехьа, Мисрехьа йолу и Азхар, уьш бесплатный ю. Стипендиш хуьлу Азхарехь, иза чӀогӀа даккха хала ду, иза чӀогӀа кӀеззига хуьлу. Делахь Саудехьа гӀолехь хуьлу стипенди хӀума. Юха йижаршна отдельно дешар ду аьлча, йижаршна отдельно дешар дара аьлла, уьш шаьш цига дӀабахана, доьшу аьлла, лелаш йолуш бац, вайн ма-хаъара, юха махьрам воцуш. Валлаху аӀлам.